Djaranson mainta pa ocho di mei Central di Polis ta wordo notifica via di alarm central cu un accidente mester a tuma lugar patras di Kia riba e caminda pa Grapefield. Central di Polis a despacha patruya, ambulans y tambe Departamento di Trafico. Na yegada di e patruya ta bin topa cu un pick-up Nissan color shinishi cu tres hende homber envolvi. Un di nan tawata mustra basta grabe na unda cu na yegada di ambulans a duna asistencia medico pero lamentablemente no por haci nada mas p'e. Na e sitio di e sucedido a presenta hefe di trafico, Alto Comisario Arnhem y Slachtofferhulp. Departamento di Trafico ta haciendo su investigacion pa sa kico exactamente a pasa. Lamentablemente e accidente ta cobra un victima y ta bira e di tres morto den trafico. Ta trata aki di e hende homber Pedro Manuel Ochoa Gutierrez, naci na Colombia dia 29 di mei 2001. E tawata tin 23 aña. E dos otro victimanan den e pick-up a wordo transporta pa ambulans mirando cu nan tawata levemente herida. Cuerpo Policial Aruba ta manda palabra di profundo condolencia na famia di e fayecido.